MOCAS, setadir le Mauritius Automated Central Switch, se enn platform ki isi bann dernie teknolozi e ki permet diriz bann peyman ant operater 24 er lor 24, 7 zour lor 7. MOCAS, li zere par Labank de Maurice e li apartenir a Labank de Maurice e li finn konsevwar lor bann forma ouver, setadir li pou kapav permet bann operater banker ek bann operater non banker ofer bann mod de peyman ki nou apel bann mod de peyman evolitif e anmemtan bann servis a valer azoute atraver bann kart, bann telefonn mobil ek bann lezot mwayin ki bann mwayin fintech, setadir inovater e teknolozik. An azisan kouma enn sistem peyman santralize, MOCAS li pou sinplifie bann peyman ki nou apel bann peyman de mas, setadir bann mass payments, an acheminan Labank de Maurice bann tranzaksion ki finn fer swa atraver kart, swa atraver bann telefonn mobil. E sistem la, li pou egalman permet enn gin an term efisians e osi li pou permet seki nou apel interoperability, interoperabilite ant bann diferan mod de peyman ki pou existe atraver le marse, kan bann operater pou rant avek bann nouvo servis lor sa platform la. Eski sa li redir bann kou de debi, fer koumadir mo ena enn kart dan enn labank komersial, mo al lor enn lot ATM, eski aktielman li dedwir enn cost, eski sa li pou redir? Seki mo kapav dir ou, se ki sa sistem la, li pou zer seki nou apel tou bann tranzaksion lokal, hein. Nou bizin klerman spesifie sa o depar. Evantielman, efektivman, mo kapav dir plito, seki pou arive ek sa sistem la, se ki kan nou koz le konsep d'interoperabilite, setadir tou bann operater pou relie ant zot atraver sa platform la. Donk, bann tranzaksion lokal, a term, diminie bann kou doperasion e bann kou de tranzaksion. E zisteman, kouma zot trouve, Labank de Maurice inn invit bann operater, bann stakeholders, zisteman, tir avantaz potansiel sa platform la e egalman permet bann klian, le sitwayin, le konsomater, de benefisie de retonbe zisteman de sa rediksion de kou doperasion e de kou de tranzaksion la. Mersi. Mersi.